Ege'nin incisi, oksijen kaynağı Kaz Dağları'ndan herkese merhabalar. Kaz Dağları'nın yüksek rakımlı tepelerinden toplamış olduğumuz karaçam kozalaklarımızı siz değerli takipçilerimiz için şifa niyetine kazan kaynatım tekniğiyle, özel kaynatım tekniğiyle şifa bulmak amacıyla kaynatmaktayız efendim. İsteyen, takip eden her bir arkadaşımıza anlaşmalı kargomuzla gönderimlerimizi yapmaktayız. Koa, astım, bronşit, faranjit, öksürük, kuru öksürük, vücut iltihabı gibi tüm hastalıklarda birebir %100 çözümdür efendim. Sağlıklı günler, şifa dileriz.